Hello everyone, I hope you all are safe and taking good care of yourself. In our last class, we have discussed the topic valuation and valuation of debentures. Today, we are discussing, in our new video, I am discussing you with a topic of valuation of equity shares. Like we all know, in debentures and preference shares, return which investor receive is same because the rate of interest on debentures is fixed and the dividend on preference shares is also fixed. So in case of debentures and preference shares, it's quite easy to calculate the valuation of share, preference shares or debentures. But it gets quite complicated in case of valuation of equity shares because in valuation of equity shares, the return is not certain. The dividend which we are going to receive in future is not certain, plus the amount which we are going to receive at the maturity or at the time of sale is not certain. So dividend is not certain, and what we are going to receive after the maturity or at the time of selling of our equity shares, we are not aware of the amount which we are going to receive at the time of sale. So in case of equity shares, it is difficult to calculate its value as comparison to the debentures or the preference shares. So as I have talked to you earlier also, valuation of shares or valuation of a debenture or an intrinsic value of a share or debenture is just equal to the present value of the future stream of dividends which the investor expects. मतलब एक सिंपल लैंग्वेज में हम इसको कहें तो किसी भी एक शेयर की वैल्यू क्या होती है कि फ्यूचर में हमें उस शेयर से कितना डिविडेंड मिलने वाला है, हम उसकी क्या निकालते हैं, प्रेजेंट वैल्यू फाइंड आउट करते हैं. फ्यूचर में हम उस एक इन्वेस्टर को उस शेयर से जितना भी डिविडेंड मिलेगा और मेच्योरिटी के टाइम पे या सेल के टाइम पे जो भी उसका प्राइस उसको रिसीव होगा या वो जो एक्सपेक्ट कर रहा है, हम उसकी आज की जो प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे. दैट इज बेसिकली द वैल्यू ऑफ एन इक्विटी शेयर. तो वैल्यूएशन जो होती है, वैल्यू जो होती है किसी भी एक इक्विटी शेयर की, वो किसके इक्वल होती है, फ्यूचर स्ट्रीम ऑफ डिविडेंड विच द इन्वेस्टर एक्सपेक्ट्स. जो भी इन्वेस्टर एक्सपेक्ट कर रहा है, जो भी फ्यूचर में वो एक्सपेक्ट कर रहा है, उसकी प्रेजेंट वैल्यू, और जो भी प्रेजेंट वैल्यू है एक शेयर के सेलिंग प्राइस की, उसको हम क्या बोलते हैं, वैल्यू ऑफ द इक्विटी शेयर. मैं एक बहुत ही सिंपल से एग्जांपल से आपको एक्सप्लेन करती हूँ अभी. Now see the simple example in which I have taken 5 years. After 5 years, investor will sell his equity share at ₹1,050. Rate of interest which he is expecting is 10%, and dividend which he is expecting in 5 years is, in first year he is expecting ₹2, in second year 4, and third year 5, then 6, then 7. In fifth year he will sell his share at ₹1,050. Now we have to calculate the value of equity share. So what we have to is, we have to simply find out the present values of these dividends. How we will calculate the present values of these dividends? We will multiply it with the present value factor. We will see the present value factor 10% from the table, and the table value is 0.909, 0.826 and so on. Now we have to calculate the present values. We will multiply dividend with the present value factors, and we will get, after that we will get the value of our share. So let's see, when we multiply 2 with 0.909, it is 1.81, then 3.30, 3.75, 4.0
get the present value of our equity share. So it's quite simple. We only have to, what we have to do is, we have to first see what are the expected dividends. Okay, then we have to find out their present values by multiplying with the present value factor. Now suppose he is selling the share after 5th year, and 5th year he will be getting 1000 rupees 50. So we will multiply it with the present value factor for 10% for 5th. Clear? Now, so there are various models for valuation of equity shares. First one model is one period valuation model. In one period valuation model, when investor is holding an equity share for 1 year and then selling it. So in that case, we have to calculate the value of the share by present value of dividend at the end of 1 year. That means we are calculating present value of dividend at the end of 1 year plus present value of the sale price of the share at the end of the 1 year. So P0 is basically here is current value of the share. P1 is expected dividend at the end of the year 1, जो भी उसको 1 साल के बाद डिविडेंड मिलने वाला है. P1 भी क्या है, जो भी 1 साल के बाद उसको डिविडेंड मिलने वाला है. KE is required rate of return on the equity share capital. तो D1 expected dividend जो उसको 1 साल के बाद मिलने वाला है. P1 जब वो 1 साल के बाद शेयर बेचेगा तो उसको क्या शेयर का जो प्राइस है वो उसको यहाँ पर रिसीव होने वाला है. तो हम इसको एक एग्जांपल से देखते हैं. तो यहाँ पे हमारा एक्सपेक्टेड डिविडेंड जो है दैट मीन्स जो D1 है वो है ₹7 और P1 है सेल प्रोसीड्स जो है वो है हमारी ₹200. KE जो कि रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न होता है हमारा इक्विटी कैपिटल पे वो है हमारा 15%. तो सिंपली हम अपने फॉर्मूलेज में वैल्यू पुट करेंगे और हम अपना क्या निकालेंगे, शेयर की वैल्यू निकालेंगे. तो इन्वेस्टर यहाँ पे प्लान कर रहा है कि वो 1 साल के लिए क्या रखेगा, अपने पास शेयर रखेगा. तो सिंपली हमारा सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, D1 क्या है हमें पता है वो है ₹7 और 1 प्लस KE कितना है हमारा 15%, यानी 0.15 प्लस P1 कितना है हमारा ₹200. तो 200 डिवाइडेड बाय 1 प्लस 0.15. When we solve this, we will get ₹180. So our current value of the share is ₹180. Second model is two-period valuation model. In two-period valuation model, investor is holding a share for 2 years. Now we have to, what we have to do? We have to simply find out the present value of dividend 1, present value of dividend 2, and at the end, at the second year, what he is getting the sale price of the dividend. That means price of the share at the end of the second year. So P2 multiplied by present value factor R% for 2 years. Now we will see it with an example. Suppose in first year, investor is getting dividend at the rate of ₹7. In second year, dividend at the at 7.50. In second year, he is selling his share at ₹220 per share. Now what we have to do is we have to find out their present values and add them. So we will see the present value factor from the table values. Here I am taking interest rate, मतलब KE 15%, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न उसका कितना है 15%. तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर्स जो हैं टेबल वैल्यूज में से हम चेक करेंगे. तो फर्स्ट ईयर के लिए जो टेबल वैल्यू है दैट इज 0.869, आफ्टर दैट 0.756, and after that for second year also it's 0.756. Now we will calculate their present values and add them. We will get the present value of the share. It's 6.083, 5.67, 166.32. When we will sum them up, 170, 8.073. What we get is the present value of our share. So it's a two-period valuation model when an investor is holding a share for the 2 years.
Now the third model is n period valuation model. In n period means more than 2 years, 3, 4, 5, 6, 7. For the, n number of period, for example 7 number of 8 number of years, investor is holding a share. So what we have to do is we have to calculate the present value of all the future stream of the dividends plus present value of the sale price of the share which he is getting at the end of the year. If he is holding a share for 8 years, then at the 8th year what the share price he is getting, we will find out its present value. So for this I'll explain it with an example. There is an investor, उसके पास एक शेयर है, उस शेयर की वैल्यू है 1000 रुपीज एक शेयर है और उसने वो शेयर 8 इयर्स के लिए अपने पास वो शेयर उसने अपने पास रखा है और उसका रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है, दैट मीन्स के जो है उसका है 10% उसका के ही है और 8 इयर्स के बाद आफ्टर 8 इयर्स उसने वो इन्वेस्टमेंट सेल कर दी, उसने वो जो शेयर 1000 रुपीज का था वो सेल कर देगा। वो कितने में सेल कर देगा उसको? 1050 रुपीज में वो उसको शेयर को सेल कर देगा। तो हमें यहाँ पे क्या फाइंड आउट करना है? शेयर की आज की प्रेजेंट वैल्यू फाइंड आउट करनी है। सो लेट्स सी एंड देयर डिविडेंड हम देखेंगे कि फ्यूचर में उसको कितना कितना शेयर से डिविडेंड जो है वो उसको रिसीव होगा। सो नाउ वी विल सी विद दिस एग्जांपल आर एन पीरियड वैल्यूएशन मॉडल। सो फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, 4, 5, 6, 7, 8 ईयर्स के लिए वो अपनी इन्वेस्टमेंट अपना शेयर अपने पास रख रहा है। डिविडेंड जो उसको रिसीव हो रहा है पहले साल में उसको 2 रुपीज़, फिर 4 रुपीज़ रिसीव हो रहा है, उसके बाद 5, then 6 rupees, then 7, then 8, then 9, then 11 rupees। और 8th ईयर में वो अपनी इन्वेस्टमेंट को और अपने शेयर को सेल भी कर रहा है और उस शेयर को बेचने से उसको कितने रुपीस मिल रहे हैं? 1050 रुपीज़ जो हैं वो उसको रिसीव हो रहे हैं। तो इन डिविडेंड्स को हम इनके प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, एक्सपेक्टेड रेट क्या था? 10%। हम 10% से उसको मल्टीप्लाई करेंगे, हम अपनी टेबल वैल्यूज लेंगे 0.909, 0.826, 0.751, 0.683, 0.620, 0.564, 0.513, 0.466, and for the 8th year the value will remain the same, that is 0.466. So now what we will do is we will find out the present values by multiplying them and we will add them, then what we will get is our present value of the share. So for this we will discuss our next example for n period valuation model. When the amount of dividend is same every year मतलब recurring amount, when we are receiving same dividend every year, then we can use our present value annuity factor table. See the example, when we are receiving dividend ₹5 per share for next 10 years and selling price is ₹80 after 10 years, KE is, that means our required rate of return is 12%. So in this case we can use our annuity table. So in that case our price of the share is dividend multiplied by the present value annuity factor 12% for 10 years plus price of the share multiplied by present value factor 12% for 10 years. So dividend here is 5. We will see in the table present value annuity factor table 12% में 10 years के लिए हम देखेंगे। तो हमारी टेबल वैल्यू है 5.650 और सेलिंग प्राइस कितना है यहाँ पे 80 मल्टीप्लाइड बाय 0.322। So price of our share is ₹54.01. So I hope you have understood the today's topic. If you have any doubt, then please let me know.